Bueno, atea genen eta atea irikidanen, guri lehenengo buru etorri zaiguna da izugarria dela platoa eta bueno, gogokin ikeko, abestie, bukatzeko eta aurrera jarritzeko. Baina da mutu talde. The Kites. Bai. Eta izen hori? Ez genekin zeizen jarri eta kometak energia okatela iritsi zaigu eta orduan. Eta kolorea. Hoi da. Bizi diela... Beraz energia dun, eta kolore bizi dun talde bat zarete. Bai. Bueno, gaurko bigarren banda, bigarren taldea zarete. Eta hauxe da zuen aukera. Ez duzue beste aukerarik izango. Gero berriz ere ikusiko dugu elkar eta epaileen erabaki jakingo dugu. Zorte hon! Streets I used to own. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes. Listen as the crowd will sing. Now the old king is dead, long live the king. 1 minute I held the key. Next the walls were closed on me and I upon pillars of salt and pillars of sin. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman Catholic choirs are singing. Be my mirror, my sun, my shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, no St. Peter we command him, never am on his word. But that was when I ruled the world. Ze ondo sinkronizatzen ari diren, ezta?